Kurwe wodi ya Bumwagamo ekerenyo Nyamaiya nigo baesokire na kugikire getambukiro kie bunge ye Senate kumutiga obisi omugabara we county ya Nyamira Amos Nyaribo na komochia bo MCA asogusinywa kumanya richiko nigo ekerekyo baganirie ose bairanirie mbyamono aba MCA baria batinena no mugabara Nyaribo bakoragwa no mu MCA we wodi ya Bumwagamo Amos Julius Nyakana. Maiga y'omugabana wa Nyamira Amos Nyaribo konyoro mwese ase bunge ya Senate gotuguterare kina gyo kumurusi abisi nige birengeri ao byaruru ase county ya Nyamira ase wodi ya Mwagamo bunge ya North Mugrango niga bamenyi bagokere getambukiro kyo mu MC obo Amos Julius Nyangana kotenana no mugabana Amos Nyaribo ase retenga tarigeteri ukoryo kumurusi abisi Amos Nyaribo Julius Nyangana mono sare nchaka to badometari Nyamira to ataita motokorera omuntu bagosoba munega abana nende bagukwana mangana maya eginde bakore kasa maskani ko orogeti na waka maskani abese kabano yoreti lakini nere wono to gosabana gwetera asore imwa korete goroma korta mangana maya nere wona akubwatisye egara asotigaretie nkari ase wodi yao egere wa anyare ukubwatisye taraja muna bono kuru magari ntori tari pase bonya gweko na Nyambiri ekomba ile kutware kuru way bagendere gukora campaign yo gosokia korosie sabu yo gosokia obwe mugabano ito ine sabu yarenge etabwere tasomo kenyu mugema abasene tombaye mbanyerigereretie ne ka kwende gabane government ito engima njarigerete ngamaene esabu ekigwo kwaso gosoka sokia abagabana beito teri sabungia mutabukie gaci itigarite kipara ebara muno kurukio majingi esio gukiro maate eyende kurukuru Nyambirize etire goje nyagetari akio majingi ase wodi ekerenye bunge ya North Mugrango amenyi bakorawa no morai ho UPA Philip Apiri nigo baragire byara ba MCA banyamira asekiria bakwero gotamanya richiko ase batebirenga na barabumba gwenze ko bakorote tunga nki bakorra ase chiwodi bene ebiye Senate mbuyamono egekogera mwarigerere tiringa nari abete ase county yetu ya Nyamira mukarituguterare because muri abasomi b'amachiko mwatebire abantu banyamira moso the MCAs bairane basoma amachiko buya ekero bagokora ande bindo binga bunabiria bararigereria amachiko nanda asa yonde deko batebe the MCAs barimo bwate segi na ndegeni mwanye korire ntunde ntangani mwanye korete ntunde ya kabere ande mwanye irurire the same thing entunde ya gatatu nariko basaba igabuna the MCAs yabamwabe de 19 mochimotiga mangana ayo because nainwa asemo korwa nete murigereriwe nainki mwakorire mwebange tayari nende mwebekamo asinge 2027 droji gosende kubairani asinge twanyora ngitu abacho tumoji batokora kyabere gasinge ngwasoko wanyu musike amusike nende twasabaiga musike amuskimu ndu alengeneke maana kurumaiga anga tukia etiri konyegera wa county ya Nyamira. Mimi hata nashangaa nyinyi kama MCAs, mimi najua nyinyi ni wasomi sana. Mnawezaje kuweka speaker wa county assembly ambaye hata hesabu kidogo ya tu tadi na mshinda? MCA ni bagoitwe Nyamira batoiru gosoku Nyamira tindu tinanki moko mwezo sobe mamore so sobe kamuranje wange kinyororo akore gasi erengia asensemo yabagaka korwe bunge ya North Mugrango bakorawa na Evans Achoki tata nigo basabira aba MCA no mugabana gosonsorana kuko kukanikuwa nenganyaliko tigakore gasi nano yo kumuwania tigakore gasi babirane onye bwata mamocho gakurigiti n'abantu bakurigiti itongo mwochochi itongo Nyamire yitu igo bakuburinye emugabana ngatari ko bakibesa buna bare koegwa kibesa kiri bare koegwa baenda batuma umuntu igo bakibesa nakibona nyari batakorete nyari batari ko banyane nyari bategete gotokorera ntu abange ase birengererio korwa ase bunge ya West Mugrango saba MCA baendete ko uniform asa mangana yoko imbichi governor batagendere tiko singatia mangana ya development. We are looking for them. Totally 2027, we are against them. Stephen Nyarike Monde, Soko TV, County.